Biag ti tao. Adtoyen ti orderyo, sir. Agyamanak, miss. Kabarbaroka iti daytoy a restaurant, ania? Wen, sir. Kasano ti pannakaammom iti dayta? Nabayagen a sukidak ditoy. Kabisadokon dagiti empleado ditoy. Kasta kadi, sir? Please, dinakon awagan iti sir. Siak gayam ni Daryl. Ania met ti naganmo? Siak ni Hazel, sir. Wow. Maragsakanak a makaam-ammo kenka, Hazel. Kastaak met kenka, Daryl. Ay, ni, pasensiakan a. Agsubliakon iti trabaho. Mabiit laeng, Hazel. Apay kadi? Agorderka kadi pay? Saanen. Mabalin kadi nga umaykanto sukonen ditoy restaurant? Ha? Mabalin kadi, Hazel? Sika a talaga, Daryl. Nagtaktakka pay. Apay koma nagtaktakak iti oras para kenka? Saan. Kayatko laeng ti makigayyem kenka. Ania? Sa maysa, asideg laeng met ti opisina a pagtrabtrabahoak iti restaurant a pagpapaayam. Kasta kadi? Wen, Hazel. Dayoak met laeng ditoy nga ili. Naggapuak iti adayo a probinsia. Agpadata gayam a naggapu iti adayo a probinsia. Oh? Pati sika? Wen, Daryl. Ti gayyemko ti nangawis kaniak nga agtrabaho iti daytoy nga ili. Nasulinek ngamin ti lugarmi. Narigat ti agsapul iti panggedan. Isu a nakigasanggasatak ditoy. Uray diay lugarmi. Nasulinek met laeng. Kas met iti lugaryo a kunam. Narigat ti agsapul iti panggedan. Isu a napilitanak met nga umay iti daytoy nga ili. Daryl. Ay, wen gayam. Thank you, ha. Oh, apay nga agyamanka kaniak? Gapu ta nagtalekka a simmurot kaniak ditoy parke nga agpasiar. Awan aniamanna. Adda met panagtalekko kenka ket. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Ha? Tatang? Wen, Hazel, anakko. Agyamanak ta nakasangpetak met laeng ditoy pagdagdagusam. Ay na, nagbayag ti biahe. Imbag ta nasurotanyo ditoy pagdagdagusak, Tatang. Ken nagdamagdamagak a kadagiti karrubam. Imbagak ti naganmo ket am-ammodaka met gayam. Kasta kadi, Tatang. Ala, sumrekkayo a. Ammok a nabannogkayo iti biahe. Ay, talaga, anakko. Nabambannogak. Agyamanak. Nabsogak met laengen. Itay ket maulawakon iti bisin. Agasem nga iti 6 nga oras nga biahe manipud idiay lugartayo, anakko. Nasayaat met ngarud ta nabsogkayo, Tatang. Ay, wen, anakko. Ay, adu gayam ti nateng ken dadduma pay a makmakan nga insangpetko. Saanka metten nga agparikut iti bagas ta adda awitko. Agyamanak, Tatang. Ay, ket kumusta met ngay ti trabahom ditoy? Nasayaat, Tatang. Nasingpet ti akinkukua iti restaurant a pagpapaayak. Ay, ket nasayaat a. Ngem, awan kadi ti trabahom ita? Adda, Tatang. Rabii ti dutyk ita. Ania? Ay, delikado a no rabii, ay. Amangan no makaranaka iti managdakdakes iti panagawidmo ket pagaramidandaka iti madi. Tatang. Nasken nga itulodka idiay pagtrabtrabahoam, Hazel. Narigaten. Ditoy gayam ti pagtrabtrabahoam a restaurant. Naglawan a restaurant. Wen, Tatang, baknang ti akinkukua iti daytoy a restaurant. Nagadu met ti tao idiay uneg, anak. Sumrekkayo pay a, tapno makitayo a naimbag idiay uneg, Tatang. Ay, saanen, saanen, anakko. Inka ketdi agtrabaho. Agsubliak metten iti dagusmo. Sige ngarud, Tatang. Agan-annadkayo a. Bigat gayamen no agaw-awidka. Napuyatankan a naggapu iti trabahom. Okay lang, Tatang. Nairuamakon nga agawid iti agsapa. Wen a ngem amangan no makaalaka met iti sakitmo no kanayonka nga agpuyat. Saan met a kanayon a rabii ti duty-k, Tatang. Agbaliw-baliw ti duty-k, Tatang. Aya? Ay, nakaturturogakon, Tatang. Agarmusarka pay a. Naglutoakon iti kanem. Nagarmusarak itayen iti restaurant, Tatang. Sige, umunakayo lattan a mangan no saankayo pay a nagarmusar. Naimbag nga orasyo, Tata. Ha? Asinoka? Siak ni Daryl, Tata. Gayyem ni Hazel. Kasta kadi? Wen, Tata. Adda kadi ni Hazel? Adda idiay kusina ti anakko, Daryl. Ania't masapulmo kenkuana? Kua, Tata. Umayko koma pasiaren. Sige, sige. Sumrekka, barok. Simmarungkar gayam ni tatangmo, Hazel. Wen, Daryl, talon nga aldawna ditoy dagusko. Kasta kadi? Kayatnan ti agsubli idiay lugarmi, ngem diak pay pinalubosan. Nasaysayaaten no adda ditoy dagusko ni Tatang tapno makitkitak. Apay, awan ti mangkita kenkuana idiay lugaryo a kabsatmo? Awan, agmaymaysaak laeng nga anak. Nasapa a pimmusay daydi nanangko gapu iti nakaro a sakit. Ah, kasta gayam. Dayta ti agpayso, Daryl. Duakami laengen nga agbibiag ken ni Tatang. Ken maysa, diak metten kayat nga agtrabaho pay iti talon gapu ta lakayen. Agpadata gayam nga agmaymaysa nga anak. Ha? Anaknak iti kinabalasang ni nanangko. Sigun kenkuana, idi naammoan diay lalaki a masikog ni nanang, saan kano metten a nagpakpakita ken ni nanangko. Ania? Wen, Hazel, sinikogan laeng daydiay a lalaki ni nanangko. Isu a dimmakkelak a bastardo. Awan nadakkelak nga ama. Kasta kadi? Kasta ngarud. Ngem inkarkarigatan ti inak ti nangisagad iti panagadalko. Nagsakripisio tapno makaadalak laeng a naimbag. Daryl. Kinapudnona, panggepko metten nga alaen ni nanangko ditoy nga ili tapno saanakon nga agsubli iti lugarmi. Saan ngamin a mapanawan ni nanang ti balaymi idiay probinsia. Isu a marigatanak a mangallukoy kenkuana nga umay ditoy. Apay a kitkitaem met latta ni Daryl, Tatang? Gayyemmo kadi laeng dayta a lalaki wenno kaayan-ayatmo? Gayyemko laeng, Tatang. Napasigkami laeng nga agsarsarita. Kasta aya? Oh. Apay a mingmingmingam manen ni Daryl, Tatang? Kua, anakko. Kasla ngamin nakitkitakon ni Daryl. Ania? Diak la masigurado no sadino ti nakakitkitaak kenkuana. Amangan no karuprupa laeng ni Daryl daydiay a nakitayo, Tatang. Siguro, a. Ala, agsublikan iti ayanna, ta siakon ti makaammo nga agaramid iti meriendayo. Rabiin, Daryl. Dika kadi pay agawid? Hazel. Ha? Inigkamam ti imak. Saanakon nga agpalpaligaw pay. Ay-ayatenka. Daryl. Sapay la koma ta dinak kagura iti panangipudnok iti marikriknak para kenka. Diak namnamaen nga ibagam kaniak dayta, Daryl. Idi damo pay la a pannakakitak kenka, nakariknaakon iti ayat. Sapay la koma ta adda met kaimudingak dita pusom. Nabayagkayo met a nagsarsarita ken ni Daryl idi rabii, Hazel. Tatang. Madlaw iti rupam a naragsakka, anakko. Ania ti kayat a sawen ti panagisemmo? Ay, kua, awan, Tatang. Diyo lattan ikaskaso ti nadlawyo kaniak. Oh, ania sa nga ikaskaso? Sabali ti kaipapanan ti panagisemmo. Adda kadin nagginawatanyo ken ni Daryl? Kua, Tatang. Ala, uray dinakon sungbatan, ammok lattan nga adda nagkinnaawatanyo ken ni Daryl. Kumusta ngatan diay balayta idiay probinsia, anakko? Ni Nanang met, kasangsangpetyo pay laeng ditoy, ngem diay manen balay ti pampanunotenyo. Pampanunotek laeng dagiti tarakenko a pusa kas kada aso idiay balay, anakko. Imbilinyo latta koman a kadagiti kaarruba, Nanang. Ay, nalipatak ngarud nga imbilin dagiti tarakenko. Saan a bale, ta saanak met la nga agbayag ditoy dagusmo. Ania a saan nga agbayag? Agyankayon ditoy dagusko, Nanang. Agidanakayo ketdin. Siakon ti makaammo kadakayo ditoy. Ay, anakko, diak la ketdi kayat ti maiken ditoy. Diak nairuam nga awan ar-aramidenna. Di agbuyakayo iti TV wenno saan, mapankayo agpasiar idiay mall. Ay, anakko, sayang laeng ti kuarta a pagpasiarko. Nagrigat a sapulen ti kuarta idiay lugartayo. Isu ngarud a siakon ti makaammo kadakayo ditoy, Nanang. Saanyon a pagparikutan ti kanenyo. Anakko. Ala, aginanakayo biit. Kalpasanna, intay mangan iti sukik a restaurant. Ania a restaurant a sasawem? Ay sus, aglutoak laengen iti kanenta. Nagastos ti mangan iti restaurant. Ita laeng met daytoy, saan met a kanayon, Nanang. Saankayo nga agtaktak pay nga agluto iti kanentayo. Uray kunakon, intay mangan iti restaurant. Ay, anakko. Naglawa metten daytoy a restaurant. Nagadu ti tao. Wen, Nanang. Oh, mangkitakayo dita menu no ania ti kayatyo a kanen. Ania a menu? Dayta man, oh. Oh, kitaenyo dita no ania ti kayatyo a kanen, Nanang. Agpilikayon. Daytoy nalaminate a papel ditoy rabaw ti lamisaan. Wen, Nanang. Mangkitakayo ti orderenyo dita. Uray saankon a kitaen daytoy a menu nga ibagbagam, anakko. Agorderka lattan iti dinengdeng a sitaw ken saluyot a nasagpawan iti tinuno a bangus. Ania? Awan ti kasta a putahe ditoy a restaurant, Nanang. No awan, agawidta ngaruden. Naglawa a restaurant. Awan dinengdengda a sitaw ken saluyot. Ala, siakon ti... Ha? Oh, apay, anakko? Asino ti nakitam? Ni Hazel, Nanang. Isu ti umasideg kadata. Dayta kadi napintas a waitress, anakko? Wen, Nanang. Urayenta biiten. Nanang, isu ni Hazel. Kaayan-ayatko. Hazel, isu ni nanangko. Naimbag nga orasyo, Nana. Ay na, nagpintaska metten, balasangko. Ania't impakpakan kenka ti anakko, balasangko? Agorderkami iti kanenmi ken ni Nanang, Hazel. Ay na, diak pay nalpas a nagsao, anakko. Agtugawkayo ketdin. Ni laengen Hazel ti makaammo a mangted iti kanenta, Nanang. Ket ania ti planoyo ken ni Hazel, anakko? Panggepkon nga ikallaysa, Nanang. Siguradoka? Wen, Nanang. Siguradoakon, ken adda metten urnongko. Kabaelakon nga ikallaysa ni Hazel. Diak ngaruden a ilaklako diay tallo a baboyko, ta isun ti pagkasaranyo. Nanang? Ngem sakbay nga agawidak idiay lugartayo, nasken a maam-ammok met dagiti dadakkel ni Hazel. Ulilan iti ina, Nanang. Duada laengen iti amana. Kasta kadi, anakko? Wen, Nanang. Ngem kasaritak pay a naimbag ni Hazel maipapan iti planok. Inton bigat met laeng, mapanak iti pagdagdagusanna. Kiddawek koma nga umannugotkan a makikallaysa kaniak, Hazel. Ay-ayatenka. Ket diak kayat a maagawnaka ti sabali kaniak. Daryl. Nakasaganaakon a mangasawa kenka. Ur-urayak ti pangeddengmo. Sige, Daryl. Mayatakon a makikallaysa kenka. Ha? Oh, agyamanak, Hazel. Ikarik, dikanto agbabawi a makikallaysa kaniak. Dikanto pulos paldaangen wenno pasakitan. Namnamaek dayta, Daryl. Kasaritak ngarud ni tatangmo, ta agkallaysatan, Hazel. No mannugot la ketdin ti anakko, saan a parikut kaniak, Daryl. Total, nahustoankayo metten iti tawen. Agyamanak iti pannakaawatyo, Tata. Oh. Apay a tata pay la ngarud ti awagmo kaniak ngay? Tatang, kunam metten kaniak a, ta planoyo metten ti agkallaysa iti anakko. Ay, wen nga agpayso ania. Wen, Tatang. Sadino ti ayan dagiti dadakkelmo ngay? Saan kadi pay a nadakamat kadakayo ni Hazel? Maipapan iti pamilia, Tatang? Awan pay met nadakdakamatna kaniak. Awan amak. Anaknak laeng iti kinabalasang ni nanangko. Ha? Dayta ti agpayso, Tatang. Nasikogan a balasang ni nanangko. Ay, no kasta, ni laeng nanangmo ti kaduam. Wen, Tatang. Kinapudnona, adda ita iti dagusko. Diak pay pinalubosan a nagawid iti lugarmi. Ay, kasta aya? Wen, Tatang. Awisekto ni Nanang ket yam-ammok kadakayo. Ay, nasayaat a ngarud no kasta tapno maam-ammok met ti agbalin nga abalayanko. Siguradokan iti daytoy a banag, Hazel? Wen, Tatang. Ay-ayatek ngamin ni Daryl. Ala, adda kenka dayta, anakko. Awatem ti pammalubosko iti panagkallaysayon ken ni Daryl. Agyamanak, Tatang. Ay. Oh, apay a nagsennaaykayo, Tatang? Nagbiit ti panaglabas ti panawen, anak. No sibibiag pay la koma daydi nanangmo, maimatanganna met ti panagkallaysayo ken ni Daryl. Tatang. Ngem anian aya? Ay na, Tatang, naguneg manen ti panagsennaayyo. Apay aya? Ay, kua. Dimo latta ikaskaso ti panagsennaayko iti nauneg, anakko. Adda kadi kayatyo nga ibaga kaniak, Tatang? Awan, anak. Awan ti ibagak. Dikay pay met nakarubbuat, Nanang. Maladawtayon a mapan iti ayan da Hazel. Ay na, anakko, dinak kadi apuraen. Naglabaak pay ngamin. Makauray dagiti lalabaan, Nanang. Ammoyo met nga adda papanantayo ita. Mabiit laeng ta agdikosak pay. Kababain met a no naang-angragak a mapan idiay ayan da Hazel. Sige ngarud, inkay agdikosen. Siakon ti mangibalaybay kadagiti linabaanyo. Sadino ngay ti ayan ni tatangmo, Hazel? Awan met ditoy pagdagdagusam, balasangko. Napan gimmatang iti kanentayo, Nanang. Ah, napan pay la gimmatang. Ket adda met insangpetmi a makan. Urayentayo biiten ni tatangko. Patiek nga agawiden daydiay. Wen, Hazel, urayentayo ni tatangmo. Ni, adda ita met gayam ni tatangko. Ay, pasensiakayon. Naladawak a simmangpet. Nagadu ngamin ti tao idiay tienda. Ha? Doming? Rosana? Anakmo ni Hazel? Wen, Rosana. Anakko ni Hazel. Anakmo met kadi ni Daryl? Wen, anakko ni Daryl. Daryl, umaykan, agawidtan. Ania? Ni, apay, Nanang? Awanen ti adu pay a sao. Agawidtan, saan a rumbeng nga agbayagta pay ditoy. Ania ti kayat a sawen daytoy, Tatang? Apay a kellaat a pimmanaw da Nana Rosana? Ay, anakko. Kasano a nagam-ammokayo ken ni Nana Rosana? Pakawanennak, Hazel, anakko. Ngem lipatemon a mamimpinsan ni Daryl. Ania? Lipatemon, anak. Saan a rumbeng a maaddaankayo iti relasion. Tatang! Pakawanennak, anakko, no nagbasolak. Dakkel ti basolko kadakayo ken ni nanangmo. Tatang, diak maawatan. Ilawlawagyo man. Naaddaankami iti relasion idi ken ni Rosana. Nagbunga ti relasionmi. Ket ni Daryl ti anakmi. Kabsatmo ni Daryl iti sabali a babai, anak. Pakawanennak koma. Diosko. Inlimedmi iti daydi nanangmo ti kaadda ti kabsatmo iti ruar. Pakawanennak, anakko. Apay a kasta ti nagbanagan ti amin? Huston, anakko. Dimon danuken ti diding. Diak ninamnama a kastoy ti pagbanagan ti amin. Atinayatko! Kabsatko gayam! Agkabsatkayo iti ama ken ni Hazel, anakko. Linukonak ni Doming. Idi nagdaton kaniak, imbagana a baro. Isu a nagtalekak a dagus kenkuana. Nanang. Dakkelen ti tianko idi pinanawannak ti amam. Dumngegka a naimbag, Daryl. Ta isalaysayko kenka ti amin, anakko. Pakawanennak, Hazel. Ngem putdentan ti relasionta. Ammokon ti amin, Daryl. Agkabsatta. Inlawlawag kaniak ni Tatang ti amin. Aklonenta ti amin. A saan a rumbeng a maaddaanta iti relasion gapu ta agkabsatta. Wen, Daryl. Agpinnategta laengen kas agkabsat. Ta pudno met nga agkabsatta. Wen. Maragsakanak met ketdi. Gapu ta adda pay gayam kabsatko. Kasta met ti riknak. Maladingitanak idi damo. Ngem naklonkon ti amin. Ket pakaragsakak ta naam-ammoka, kabsatko. Alaekon daytoy a gundaway tapno agpakawan kenka, Rosana. Pangngaasim ta pakawanennakon. Awanen ti maaramidak, Doming. Nabayagen daydi a panawen. Uray pay nga ta saktanka gapu iti pananglukom kaniak, saanen a maisubli pay ti panawen. Ha? Kayat kadi a sawen dayta a napakawannakon, Rosana? Wen, Doming. Napakawankan. Ay, agyamanak, Rosana. Nabayagen a natay daydi asawak. Nabayag metten a panawen a baloak. Ania ngata no, No ania? Tangay saan a natuloy ti kallaysa koma dagiti annakta. Ta naammoanda nga agkabsatda. Ania ngata no data laengen ti agkallaysa, Rosana? Ania? Wen, Rosana. Data laengen ti agkallaysa. Oh, mayatka kadi? Ay, wen. Mayatak, Doming. Ngamin, ay-ayatenka pay la nga agingga ita. Oh, agyamanak, Rosana. Ay-ayatenka met unay-unay. Ket agyamanak. Sige, sige. Agkallaysata ngaruden iti kabiitan a panawen. Biag ti tao. Agarmusarkan, Jerry, anakko. Tulongannakto nga agtrabaho idiay talontayo. Naumaakon a tumultulong kadakayo nga agtrabaho idiay talon, Tatang. Ania? Naumaakon nga agrigrigat, Tatang. Kayatko met ti bumaknang. No arapaapmo ti agbalin a baknang, anakko, agtrabahoka a naimbag. Tulongannak nga agtrabaho iti talontayo, a. Saanak nga umasenso no panagtalon laeng ti aramidek, Tatang. Nabayagkayon nga agtaltalon. Saan latta met nga immasenso ti panagbiagtayo. Jerry! Adda kadin simmayaatan ti panagbiagtayo gapu iti panagtaltalontayo laeng, Tatang? Nagadu ti utangtayo a saan pay a nabaybayadan. Ha? Diak kayaten ti tumulong kadakayo nga agtalon, Tatang. Agsapulak iti napintas a panggedak. Tapno mapadasantayo met ti naalwan a panagbiag, Tatang. Adalemen ti rabii, lakay. Maturogkan. Dimon urayen pay a sumangpet ni Jerry ditoy balay. Ay. Maawatak ti panagsennaaymo iti nauna, lakay. Saanen a nasayaat ti panagsungsungbat ni Jerry kadata a nagannakna. Wen ngarud, awanen ti dengdenggenna a pammagbaga. Nagbalin a natangkenen ti ulona. Dinakon matulongan nga agtrabaho idiay talon. Dika agdanag, lakay. Siakon ti tumulong kenka. Adeline? Ala, maturogtan. Patiek nga agawidto met laeng ni Jerry ditoy balay. Dimo unay pagdanagan ti anakta. Ania kadin ti mapaspasamak kenka, Jerry? Itayka pay a nakaul-ulimek. Apay kadi, ha? Ammom metten ti parikutko, David. Diak kayaten ti agawid idiay balaymi. Gapu ta naumaakon iti kinarigat ti panagbiagmi. Isu met la gayam a dikan nagawid idi rabii. Nakiturogka pay ditoy balay. Matulongannak kadi, David? Ania koma ngay ti maitulongko kenka, Jerry? Tulongannak nga agsapul iti trabaho. Kayatkon ti mangged. No maipapan iti trabaho, saan a parikut dayta. Ngem nasken a natibker ti barukongmo. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, David? Saan a basta-basta a trabaho ti serkem. No nasirib ken nagagetka, bumaknangka met iti mabiit. Ha? Total, nagkiddawka iti trabaho kaniak. Irekomendaka iti bossko. Siguradoka a matulongannak, David? Wen a, Jerry. Nasingedta nga aggayyem. Isu a matulonganka. Oh, agyamanak, David. Saanak a napaay nga immasideg kenka. Oops! Dika pay agyaman kaniak, Jerry. Ha? Nasken a maipakitam pay iti grupo a kabaelam ti trabaho. Apay nga itaka laeng nga agawid, Jerry? Sadino ti napanam, anakko? Saanen a nasken pay a maammoanyo no napanak, nanang. Ania? Nagawidakto ta umayko alaen dagiti badok. Saanakon nga agnaed pay ditoy balay. Agpampanunotka kadi, Jerry? Saan a nasayaat dayta a pangpanggepem. Ad-adda nga awan nasayaat a mapasamak kaniak no addaak laeng ditoy balay. Naumaakon iti kinarigat ti panagbiagtayo, nanang. Jerry. Ngem dika agdanag. Apaman a maaddaanak iti kuarta, sidadaanakto latta a tumulong kadakayo ken ni Tatang. Diakon nalapdan a pimmanaw ni Jerry. Talaga a natangken ti ulona. Ay, Adeleng. Innalana aminen dagiti batona, ket dinan kayat ti agnaed pay ditoy balay. No dayta ti pangngeddengna, awanen ti maaramidanta pay. Isu a dikan agladingit. Patiek a makaamiristo met laeng ni Jerry ket agsubli met la ditoy balay. Diosko, dimo koma baybay-an ti anakmi. Salaknibam koma iti sadinoman a papananna. Oh, ania ngay? Nakasaganaka kadin, Jerry? Yam-ammokan ken ni Boss Dolfo. Itayak pay a nakasagana, David. Kayatko metten a maam-ammo ni Boss Dolfo. Ano? Madamdama laeng. Maam-ammo ken makasaritamton ti bossko. Nasken a natanangka a makisarita kenkuana. Wen, dika kadi agdanag, David. Ammokon ti aramidek. Nasayaat ngarud no kasta. Ni, daydiayen ni Boss Dolfo. Ay-ayabannatan! Siguradoka a kayatmo ti agtrabaho kadakami, Jerry? Wen, Boss Dolfo. Kayatko la unay. Amangan no mapilpilitanka la? Saan, Boss Dolfo. Kasapulak a talaga ti trabaho. Isu a nagkiddawak iti tulong ken ni David a gayyemko. Imbaga kadin ni David no ania ti trabahom kadakami, Jerry? Saan pay, Boss Dolfo. Ti laeng naibagana kaniak, nasken nga agbalinak a natured ken nasiput. Ala, no talaga a kayatmo ti agtrabaho iti grupomi, dumngegka a naimbag kaniak. Nailawlawagen kenka ni Boss Dolfo ti trabahotayo, Jerry. Adda pay gundawaymo nga agbabawi. Diak pagbabawian ti isusurotko iti grupoyo, David. Nakasaganak iti aniaman nga oras. Nasayaat ngarud no kasta. Diak namnamaen a kastoy gayam ti klase ti trabahom, David. Isu met la gayam a nagpaknangkan. Ano? Agsaganakan tapno agsanay, Jerry. Nasken a masursurom a naimbag ti amin. Makalawasen a saan a nagaw-awid ni Jerry nga anakta, lakay. Ania ngatan ti mapaspasamak kenkuana? Dika unay agpanunot iti saan a nasayaat, Adeleng. Saan a baybay-an ni Apo Dios ti anakta. Madandanaganak, lakay. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak iti anakta. Maawatanka, Adeleng. Ulitek nga ibaga, dika unay agdandanag. Ni Apo Dios ti mangsalaknib iti anakta. Dumtengto latta ti panawen a makaamiris ni Jerry. Ket agawid met laeng ditoy balay. Kumusta ti panagsanay ni Jerry, David? Panagkunak, boss, nakasaganan ni Jerry. Nasayaat no kasta. Inton bigat met laeng, masuboken ti kabaelanna. Wen, boss. Adtoy ti latawan ti targetyo. Kas iti sigud, kayatko a nadalus ti trabahoyo. Namnamaenyo dayta, Boss Dolfo. Ala, agtignaykan, ket isurom ni Jerry no ania ti rumbeng nga aramidenna. Oh, Jerry, nakasaganakan? Wen, David. Itay pay a nakasagana. Daydiayen ti targetta. Pagandarekon ti motorsiklo. Ket sikan ti makaammo a mangdispatsa kenkuana. Adita, asidegtan kenkuana, Jerry. Apaman a makabatogta kenkuana, paltugamon. Wen, David. Very good, Jerry. Naaramidmo a naimbag ti trabahom. Agyamanak, Boss Dolfo. Nasiglatka met gayam. Gapu ta magustuak ti inaramidyo ken ni David. Ha? Adtoy ti umintoyo. Nagadu a kuarta, Boss Dolfo. Agyamankami, Boss Dolfo. Awan aniamanna. Basta magustuak ti trabahoyo, nayunakto pay ti umintoyo. Ulitenmi ti agyaman, Boss Dolfo. Wow! Imported nga arak ti inted kadata ni Boss Dolfo, David. Wen, Jerry, saan a naimot ni Boss Dolfo. Basta aramidem laeng ti kayatna. Wen gayam, David. Apay nga impalikidar ni Boss Dolfo daydiay a tao? Kalaban daydiay ni Boss Dolfo iti negosio. Isu nga impalikidarna kadata. Kasta kadi? Wen, manipud ita, ta nangem laeng ti garawmo. Nangruna ket ammomon ti aramid ni Boss Dolfo. Wen, David. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Nasayaat ngarud no kasta, Jerry. Ala, ituloyta ngaruden ti aginum iti arak. Ha? Jerry, anakko. Nanang! Agyamanak ta simmangpetka met laengen. Didak kadi pastreken, Nanang? Ay, ala, sumrekka, anakko. Ay na, maragsakan la ketdi ni tatangmo a makakita kenka. Nagadu a makmakan nga insangpetmo, Jerry, anakko. Wen, Tatang. Kukuayo amin dayta ken ni Nanang. Adda kadin panggedam, anakko? Addan, Nanang. Oh. Alaenyo daytoy. Ha? Nagadun a kuarta dayta, Jerry. Ala, alaenyon ti kuarta, ta saanak met la nga agbayag. No kasta, pumanawka met laeng, anakko. Wen, Nanang. Indagasko laeng dagitoy a bastoyo ken ni Tatang. Sadino ngay ti pagtrabtrabahuam, anakko? Saanen a nasken a maammoanyo pay no sadino, Nanang. Ti napateg, makatulongakon kadakayo. Nay, kunak man no nakaturogkan, baket. Nakariingka pay met la gayam. Ay, diak pay la agtuglep, lakay. Pampanunotek ngamin no nangalaan ni Jerry iti kuarta nga intedna kadata. Dayta met ti pampanunotek. Masdaawak gapu ta nagdakkel unay a gatad ti intedna. Dandani diak awaten itay ti kuarta. Amkek ngamin a naggapu iti dakes. Ati Leng? Saan a nakalpas ti anakta iti panagadalna. Ken awan ti ammona a trabaho. Nalaing laeng a makibarkada. Ay, nalakay. Sapay la koma ta saan nga agar-aramid iti saan a nasayaat ni Jerry nga anakta. Lisa, isu ni Jerry a gayyemko. Jerry, isu ni Lisa. Gayyemko ditoy beer house. Maragsakanak a makaam-ammo kenka, Lisa. Maragsakanak met a makaam-ammo kenka, Jerry. Jerry, sikan ti makaammo ken ni Lisa, ha? Umadayawak tapno saanak a makadisturbo kadakayo. Ay, loko ka. Oh, Lisa, friend, panawankayo pay, ha? Adda biit papanak. Okay. Dimo latta ikaskaso ni David a gayyemko, Lisa. Ay, wen gayam. Agorderka iti kayatmo nga inumen ken pulutan. Siak ti makaammo. Sinalbagka, David. Apay a pinanawannak idi rabii? Pasensiakan, Jerry. Rimmuarak ngaminen ta adda napanak. Isu a saanakon a nagpakada pay kenka. Sika talaga, David. Ket, kumustakayo met ngay ken ni Lisa idi rabii? Nag-enjoykayo kadi? La unay a sika. Ket kayatmo ti makirelasion kenkuana? Ha? Ay na, agsakitto laeng ti ulom no makirelasionka ken ni Lisa. Saan la a sika ti lalaki iti biagna. Ania? Boss Dolfo, apay a pinaayabannakami? Adda ipatrabahok kadakayo, David, Jerry. Ania dayta, Boss Dolfo? Nasakit ti nakemko iti kasosiok iti negosio. Ti kayatna ti matungpal. Ngem agkedkedak iti planona nga aramiden. Ibagam laeng no ania ti aramidenmi, boss. Nakasaganakami nga agtungpal iti bilinmo. Dakayo a dua ti napilik a mangtrabaho iti daytoy. Gapu ta dakkel ti panagtalekko kadakayo. Dumngegkayo a naimbag tapno ammoyo ti aramidenyo. Masapaka mapan idiay talon, baket. Nariwet pay laeng ngem rummuarkan. Saanka pay a nagarmusar, lakay? Madamdamanton. No mabisinka, umunakanto lattan a mangan. Ay na, lakay, amangan no mabisinanka laeng idiay talon no dika agarmusar. Mabiit laeng ta innak agluto. Ha? Lakay, adda nagsardeng a lugan iti batog. Wen ngarud. Kitaenta man. Nay, ni Jerry met ti dimteng, baket. Kasangsangpetmo pay laeng ngem pumanawka manen, anakko. Wen, nanang. Idagasko laeng ti kuartayo ken ni Tatang. Ngem mabiit man laeng, anakko. Apay, Tatang? Nagtaudan daytoy a kuarta. Apay a nagadu ti kuartam? Diyon damagen no nagtaudanna. Ti napateg, makatulongak kadakayo, Tatang. Ay. Sapay la koma, ta saan a nagtaud iti dakes daytoy a kuarta, anakko, a? Sabali ti tenor ti saritayo, a, Tatang. Palpalagipanka laeng, Jerry. Kaguran ni Apo Dios ti tao nga ulbod ken agar-aramid iti saan a nasayaat. Uy, Jerry, kellaat ti panagulimekmo. Apay kadi, ha? Dika agsennaay. Adda kadi parikutmo, ha? Pampanunotek laeng ti naibaga kaniak ni Tatang, David. Ha? Babalawennak iti panangtedko kadakuada iti dakkel a gatad. Atapenna a naggapu iti dakes daydiay. Saan kadi a pudno met nga adda dakes nga aramidda? Ngem saan man a dayta ti pagsaritaanta ita. Amangan no madadael laeng ti diskarteta. David. Panunotenta ketdi no kasano ti pananglikidarta iti kabusor ni Boss Dolfo. Namnamaek ti panagsubli ni Jerry ditoy balay, lakay. Baket? Sapay la koma, ta saan a pudno ti atapta nga agar-aramid iti saan a nasayaat. Gapu iti kinarigat ti panagbiagtayo, pimmanaw ni Jerry ket nakibarkada kadagiti tiprong. Ay. Langa pay laeng diay lakien a kaduana ket saanen a mapagtalkan. Diosko, dimo koma baybay-an ti anakmi. Ilisim koma, Apo, iti aniaman a pakaisagmakanna. Nagbayag a rummuar ti targetta, David. Masikuranak pay ketdin ditoy. Relax, Jerry. Rummuarto met laeng ti targetta. Kalpasan daytoy nga aramidenta, dakkel manen nga aumento ti agur-uray kadata. Sigurado dayta, David. Oh, agsaganakan. Naglukaten ti gate. Rummuar metten ti kotse a naglukanan ti targetta. Itay pay a nakasaganaak. Surotenta ti kotse a naglukananna. Kas iti sigud, Sika ti mangpaltog kenkuana. Areglado. Sinalbag, kellaat a nagpukaw ti kotse a sursurotenta. Nakadlaw la ketdi. Ania ngarud ti aramidenta? Diak ammo. Diak nasiputan ti... Kumlibka, Jerry! Pulis dagiti mangkamkamat kadata. Ket palpaltogandatan, David. Iparpartakmo pay ti agpataray. Dioski! Nabaliktad ti situasion! Data met itan ti palpaltoganda! Oh! Napuntaan ti pili ti kotse! Jerry, anakko. Nanang, agyamanak ta sibibiagak pay. Kunak nga matayakon. Wen, anakko. Agyamantayo iti Dios ta inispalnaka. Nalabit, inikkannaka pay ti Dios iti gundawaymo nga agbalbaliw, anakko. Ay, diay tumboy a kaduam ti nagsanggasat ta natayen. Ania? Anian daytoy a nagbambanagam, anakko? Pakawanendak koma, Nanang. Inlimedko kadakayo ti pudno a trabahok. Wen ngarud, nagsakit ti barukongko gapu iti naammoak a nagbalinka met gayam a hired killer. No dimngegka koma iti pammagbagami, saan koma a napasamak ti kastoy kenka, anakko. Pagbabawiak ti inaramidko, Nanang. Ania ngay? Adda ditan, anakko. Isuna laeng ta apaman nga agimbagka, pagbaludanen ti tungpalmo. Ikarok ti nagbasolak. Ti napateg, sibibiagak, Nanang. Ket adda pay gundawayko nga agbalbaliw. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kadakayo ken ni Tatang. Anakko. Biag ti tao. Nadawel ti dalluyon iti baybay, Puldo. Saankan nga agtuloy a mapan agkalap, ta delikado. No saanak a mapan agkalap, awan met pagbiagantayon. Saantayon a mangan a. Ngem madanaganak, lakay. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka iti taaw. Awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak, Loring. Adda ti Dios a mangtarabay kaniak bayat ti panagkalapko. Puldo. Ala, punasem ti panagdandanagmo. Awan ti dakes a mapasamak kaniak. Ar-aramidek daytoy tapno adda pagbiagtayo, baket. Lakay. Ammom met a marigrigattay laeng. Isu nga uray napeggad, mapanak latta agkalap. Parbangonen, ngem saan pay a simmangpet ni tatangyo a napan nagkalap idiay baybay, annakko. Ay, dikayo agdandanag, Nanang. Patiek nga agawid ni Tatang ditoy balay. Wen, Nanang. Dikay unay agdandanag. Awan dakes a mapasamak ken ni Tatang idiay baybay. Ay. Nakalutoakon iti pagarmusarantayo, Nanang. Umunatayon a mangan. Diak pay mabisin. Urayek pay ni tatangyo a makasangpet ditoy balay. Ha? Umunakayo lattan a mangan ken ni Rima. Urayek biiten ni tatangyo. Sige ngarud. Umunakamin a mangan. Kunak man no ibagam ken ni Nanang a mapanka agtrabaho idiay Manila, Manang Rima. Amangan no dinakto met la palubosan a mapan agtrabaho idiay. Isu ngarud a kasaritam ni Nanang, bareng palubosannaka a mapan agtrabaho iti adayo. Kayatko ti tumulong kadagiti dadakkelta. Isu a napanunotko ti mapan agtrabaho iti adayo a lugar. Wen, maawatanka, Manang. Nagrigat ti panagbiagtayo ditoy probinsia. No awan makalapan nga ikan ni Tatang, saantayo metten a mangan. Manang. Ti laeng panagtrabahok iti adayo a lugar ti ammok a pamuspusan. Tapno aggin-awa met ti panagbiagtayo. Ay na, pasensiakan, baket. Bassit ti nakalapak. Umdas la sidaentayo. Awan ti ilakom kadagiti kakaarruba. Ania ngay ngarud, lakay? No ania ti adda, isu lattan ti lutuek, a. Ay, dagiti annakta ngay? Napan nakitangdan a nagdalus iti tahong ni Willie. Napan met nakilabada ni Rima. Ay, maasianak kadagiti annakta. Diak man la maited dagiti kasapulanda met. Ay na, lakay, awan ti rumbeng a pagdanagam kadagiti annakta. Nagsisingpet ken mannakaawatda. Ay, baket. Ala, aginanakan, ta siakon ti makaammo kadagiti ikan a nakalapam. No mabisinka, adda makan idiay kusina. Apay daytoy a kuarta, Willie, anakko? Tangdanko a nagdalus iti tahong, Nanang. Igatangtayo iti bagas. Kukuamon daytoy a kuarta, anakko. Adda pay met bagastayo. Alaenyon, Nanang. Makatulong daytoy a kuarta para iti paggastusan ditoy balay. Willie, anakko. Anusakon ti bassit a sueldo. Ti napateg, adda igatangtayo iti makan. Nagsingpetka, anakko. Inton bigat, Nanang, tumulongak nga agibagkat kadagiti bañera a naglaon kadagiti ikan idiay pier. Isu pay ngamin ti tangdanko. Anakko. Kayatko ti tumulong kadakayo, Nanang. Saan kadi nga imbagak kenka a saankan nga um-ad-ayo, Rima, anakko? Ditoyka lattan lugartayo nga agtrabaho. Saan nga umdas ti masapsapulak ditoy, Nanang. Addan pagtrabahoak idiay Manila. Inrekomendanak ti gayyemko. Ania? Pakawanendak koma. Sapay koma ta maawatandak. Kayatko laeng ti makatulong kadakayo. Inton rabii, agluasakon a mapan idiay Manila. Para kadatayo daytoy nga aramidek. Dikay madanagan. Kanayonakto nga umawag kadakayo. Ay, no dakkel la koma ti masapsapulak, saanen a nasken pay nga agtrabaho iti adayo a lugar ni Rima nga anakta. Lakay. Magluluaka manen. Patibkerem ti pakinakemmo. Ammo met ni Rima ti ar-aramidenna iti adayo a lugar. No mabalin la koma, ditoyda laengen nga agtrabaho. Diak kayat a mayadayo dagiti annakta kadata. Ala, ta adda met ni Willie nga anakta. Isu ti kaduata ditoy balay. Punasemon dagiti aluam ta maturogtan, ta ni rabii unayen, baket. Umunaka lattan a maturog, lakay. Maikawaak la ngamin nga awan ditoy balay ni Rima. Baket. Ala, maturogkan. Dinak lattan ikaskaso. Maturogakto latta no kayatko. Kumustakan, Manang? Nasayaat met, adingko. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo kaniak. Nasingpet ti amok ditoy. Nasayaat ngarud no kasta, Manang. Dimo baybay-an ti bagim dita, a? Wen. Sika pay la ti makaammo kada tatang ken nanang dita, a? Saan a bale, agpatulodakto iti kuarta apaman nga agsueldoak. Wen, Manang. Mailiwak metten kadakayo ngem an-anusak lattan, ading. Kabaelak a labanan ti iliwko. Ti napateg, addan trabahok ket makatulongakon kadakayo. Wen, Manang, ket ulitek, dimo baybay-an ti bagim dita, ken agan-annadka a kanayon. Aguy-uyekka la ngaruden. Ipilitmo pay laeng ti mapan agkalap. Daytoy ti ammok a pagsapulan, baket. Saan met a nakaro ti uyekko. Kabaelak. Lakay. Ala ta isaganak dagiti aramatek nga agkalap inton rabii. Sigurado nga adu ti maalak ita, gapu ta kabus ti bulan ken natalna ti dalluyon. Ay, ala, sika latta ti makaammo, lakay. Basta agan-annadka, ha? Awan pagdanagam kaniak. Ay, inka man ketdi alaen diay lente a pagsilawko. Isaganak dagiti balonek nga agpataaw. Wen, lakay. Agsublitan idiay balay, Nanang. Adayon ti bilog a nagluganan ni Tata nga agkalap. Agtalinaedak pay laeng ditoy igid ti baybay, anakko. Rabiin, Nanang. Mapuyatankayo no agtalinaedkayo ditoy igid ti baybay. Ay. Agdandanagkay manen. Sumangladto latta ni Tatang kalpasan a makakalap. Diak la maawatan ti riknak, anakko. Tunggal mapan agkalap ni tatangyo, agdandanagak. Nanang. Nagpigsa ti panagtibbayo ti barukongko. Diak makaidna. Ania? No mabalin la koma, kuyogek ni tatangyo a mapan agkalap. Ngem dinak met palubosan a kaduaek. Nanang. Maasianak unay ken ni tatangyo, anakko. Nagrigat ken nagdelikado ti mapan idiay taaw. Isu a diak maliklikan ti agdanag. Ha? Kellaat a pimmigsa ti angin, anakko. Wen nga agpayso, Nanang. Nagkalma ti angin itay agsapa. Ay, ni tatangyo, saan pay a nagawid. Rumbeng koma a nakaawid itan. Patiek a sumangladen ni Tatang, Nanang. Agawiden ditoy balay. Umayka, anakko. Urayenta ni tatangmo idiay igid ti baybay. Nakatangkayagen diay init, ngem saan pay a nakaawid ditoy balay. Diosko, nagdadakkelen dagiti dalluyon. Kumusta ngatan ni tatangyo? Sapay la koma ta awan ti dakes a napasamak kenkuana. Nanang. Kellaat ngamin daytoy a panaganginna iti napigsa. Saan a maawatan ti panawen. Patibkeryo ti pakinakamyo, Nanang. Makapadakes kadakayo ti nalabes a panagdandanag. Madanaganak unay, anakko. Rumbeng koma a nakasangpeten ni tatangyo. Diosko, dimo koma baybay-an ti asawak. Ay, Diosko, ay na, ay, dinak koma baybay-an. Nagdadakkelen dagiti dalluyon. Ay, marigatanak nga agtaliasat. Ay, ay, pimmigsa manen ti angin. Ket maituro ti bilogko nga umadayo. Ay, ania ti aramidek? Umayen ti ulo-ulo ti dalluyon ket mabaliktad ti bilog. Ah! Tulong! Umalbesakon! Tulong! Apay kadi, Nanang? Ita pay a sapsappuyotenyo ti barukongyo. Kasla agkupit ti barukongko, anakko. Gapu iti kapapanunot iti amayo. Nanang. Aldawen, ngem saan pay la a nakasubli ditoy balay. Ti nasayaat, agpatulongtayo a mangsapul ken ni Tatang. Ay, wen man, anakko, talaga a madanaganakon. Saan kadi pay a simmangpet dagiti kameng ti Coast Guard a nangsapul ken ni tatangmo, anakko? Saan pay, Nanang. Itayda pay a nagpataaw tapno sapulenda ni Tatang. Sadino ngatan ti ayan ni tatangmo ita, anakko? Ditay mapukawan iti namnama, Nanang. Masapulandanto met la ni Tatang. Timmulongen dagiti mangngalap ditoy lugartayo a mangsapul kenkuana. Dumtengen dagiti Coast Guard a mangsapsapul ken ni Tatang. Isudan ti sumungad. Urayenta ida. Saan! Saan a matay ti asawak! Diosko! Diak maaklon a natayen ti asawak! Nasarakan dagiti Coast Guard ti bangkay ni Tatang iti taaw, Nanang. Sigun pay kadakuada, limned ti naglugananna a bilog. Pulto, asawak! Tatang, nagsakit ti pusaymo. Tatang! Tatangko! Awanen ni Tatang. Awanen ti nagsingpet nga amata. Diak kabaelan a mapukaw kadatayo ni Tatang. Diak kayat, adingko. Manang. Ipatpategdaka la unay, Tatang. Ha? Manang! Ay, tulongandak! Natalimudaw ni Manang Rima! Nasakit ti napasamak. Ngem nasken a patigperantayo ti pakinakemtayo, Manang Rima. Ayan ni Nanang, Willie? Adda idiay silidna, Manang. Diak pay nakasarita. Adingko. Manipud pimmusay ni Tatang, saanen a madagdagari. Unayen ti kastoy a napasamak ken ni Tatang. Manang? Diosko, isuronakami koma iti rumbeng nga aramidenmi. Naitabonen daydi Tatang, Nanang. Ikuyogkayo laengen ken ni Willie iti lugar a pagtrabtrabahuak tapno maasikasodakayo. Diak kayat a panawan ti balaytayo, anakko. Kayatko ti agtalinaed ditoy. Nanang? Panawandak laengen nga agmaymaysa ditoy balay. Ikuyogmo laengen ni Willie a kabsatmo. Saan a mabalin, Nanang. Masapul nga ikuyogkayo iti papanak. Napintas ti panggedak iti daydiay a lugar. Addan pangalaantayo iti gastosentayo idiay. Anakko. Ken maysa, iserrekko iti trabaho ni Willie tapno makatulong met kadakayo. Pangngaasiyo koma ta umannugotkayon a sumurot kaniak. Narnekanen iti turog ni Nanang, Willie. Immanugot kadi ni Nanang a sumuroten iti lugar a pagtrabtrabahuam, Manang? Wen, inton bigat met laeng, agluastayon. Manang. Nasaysayaat idiay tapno maasikaso a naimbag ni Nanang. Saan a kas ditoy probinsiatayo a nagrigat ti panagbiag. Wen ngarud. Isaganamon dagiti kawes ni Nanang, ha? Masapatayo nga agluas inton bigat. Mangankan, Nanang. Dimo metten gargarawen ti kanem. Diak kayat ti mangan. Ania? Agkapsutkayo la no dikay mangan. Awan ganasko a mangan. Saan a mabalin, Nanang. Mangankayo tapno pumigsakayo. Agluakay manen. Malagipko laeng daydi tatangyo, anak. Nanang. Mailiwakon ken ni tatangyo. Isublidakon iti lugartayo. Dua pay la nga aldawtayo ditoy dagus ni Manang Rima. Ngem kayatyon ti agawid. Basta, kayatkon ti agawid. Agkapsutak laeng ditoy, anakko. Nanang. Ibagam ken ni manangmo a Rima, ta isublidakon idiay lugartayo, Willie, anakko. Agsangsangit latta ni Nanang, Manang Rima. Ania ngay ti aramidenta? Saan a mabalin nga isublita ni Nanang idiay lugartayo. Awan mangasikaso kenkuana idiay. Ha? Sumrekkan iti trabaho no bigat. Siak met ti mangbantay ken ni Nanang ditoy dagustayo. Sige, Manang. Sika ti agtrabaho iti agsapa, siak met iti rabii. Nasken a mabantayanta latta ni Nanang. Wen, Manang. Pagtinnulonganta nga asikasuen ti inata. Napanan ni Willie, Rima? Napan nagtrabaho, Nanang. Apay, adda kadi kasapulanyo ta siakon ti mangaramid? Kayatkon ti agawid idiay lugartayo, anakko. Ania? Nabayagakon ditoy lugar a pagtrabtrabahuam. Mailiwakon iti lugartayo. Nanang, awan mangasikaso kadakayo idiay probinsia. Nasaysayaat no agtalinaedkayon ditoy. Ania? Pangngaasiyo koma. Ar-aramidek daytoy para kadakayo. Diak kayat nga agmaymaysakayo idiay. Anakko. Isu a ditoykayo laeng, wen? Aguy-uyekka, Lola. Wen, Junjun, apo. Ayan ni Maming? Adda idiay kusina. Aglutluto iti kanentayo. Mabisinkayo, Lola? Saanak pay a mabisin, apo. Lola? Ibagam ken ni Mamim ta umay ditoy ayanko, apo. Wen, Lola? 10 a tawen ti napalabas. Addaanka payen iti asawa ken anak. panawenen tapno iyawidnakon iti lugartayo, anakko. Nanang. Sakbay nga ipulangkon ti bulodko a biag, kayatko pay a makita ti lugartayo, anakko. Ad-adda nga agsakitak ditoy. Marigatanak payen a bumangon. Addakami ditoy a pamiliayo, Nanang. Sapay la koma ta maawatanyo dayta. Awan mangasikaso kadakayo idiay lugartayo. Rema, anakko. Manon a tawen nga ibagbagayo a kayatyon ti agawid. Saanmi met a kayat iti kabsatko a nga agmaymaysakayo idiay. Anakko. Ammoyo met nga awan pagbiagantayo idiay. Isu a nakigasanggasatkami ken ni Will iti daytoy a lugar. Anakko. No agawidtayo amin iti lugartayo, awan pangalaantayo iti kanentayo. Mabisinantayo laeng, Nanang. Rabii unayen, Willie. Dika kadi pay maturog? Maasianak la ngamin ken ni Nanang, Manang Rima. Baketen ni Nanang. Agkapsuten, ken adu ti rummuar a sakitna. Agingga ita, namnamaenna pay laeng a makasublitayo iti lugartayo. Maawatanta met ketdin, ha? Ngem nasken nga iyawidta met ni Nanang idiay lugartayo. Ania? Uray ti maudi a gundaway laeng, Manang. Makita pay ni Nanang ti lugartayo. Kabaelan kadi pay ni Nanang ti agbiahe? Adayo ti lugartayo. Saan a kas karina ti agbiahe. Nangruna ket nakapsuten ni Nanang. Manang Rima. Maawatanka met iti kayatmo a mapasamak. Ngem amangan no ania ti mapasamak ken ni Nanang no agbiahe. Makaammo ditan, Manang. Siakon ti makaammo ken ni Nanang. Saan kadi a kayatyo a makita ti baybay, Nanang? Adda itan ti baybay. Naglamiis ti pulo iti angin. Nagpintas ti baybay, anakko. Sigurado a naragsak itan daydi tatangyo. Gapu ta sumurotak metten kenkuana. Nanang, ania kadin dayta a sasawenyo? Baketakon, anakko. Nakasaganaak metten a patay. Pangaasiyo, Nanang. Saan koma a kasta ti ibagayo. Marikriknak. Dandanin ipulangko ti bulodko a biag, anakko. Nanang. Makaturturogak. Kayatko ti maturog. Sige, Nanang. Agsadagka iti abagak ket maturogkayo. Maturogkayo iti abagak baet ti panagtugawtayo ditoy igid ti baybay, Nanang. Lang-abentayo ti presko nga angin. Malagipko pay ketdi idi ubbingkami pay la ken ni Manang Rima. Agkinkinnamatkami ditoy igid ti baybay bayat nga ur-urayenmi daydi tatang a sumanglad. Maragragsakankami no adda nakalapan daydi tatang. Diosko, kasla saan metten nga agang-anges ni Nanang. Nanang! Nanang! Agriingka, Nanang! Nanang! Diosko, natayen ni nanangko! Nanang! Naitabon met la ni Nanang iti rabaw ti pantion daydi tatang, Manang Rima. Wen, adingko. Awanen dagiti dadakkelta. Ulilatan a demmang. Manang Rima. Nagsakit ti mapukawan iti nagannak. Nagdagsen iti barokko. Nasken nga aklonenta, Manang. Tunggal biag, adda pagpatinggaanna. Agturongtayo amin ken patay. Willie. Adda pagpatinggaan ti amin, Manang. Uray ulilatan a demmang. Nangibati met kadata dagiti dadakkelta iti napintas a pakalaglagipan. Dimmakkelta a nasayaat. Ngem kangrunaan ti amin, ammota ti agbuteng ken agdayaw iti Dios. Biag ti tao. Nestor, anakko, papanam? Agsarakami ti nobiak, nanang. Ania? Ay, ket ipasiarmo ditoy balay a, tapno makita ken maam-ammok met. Sige, nanang. Awisekto nga agpasiar ditoy balay. Agyamanak ta pinatgam ti awisko, Jonalyn. Mabalin kadi met a paayenka ket ay-ayatenka? Uray kasano ti kinabisik, mairemediok latta ti makisinnarak kenka, Nestor. Agyamanak, Jonalyn. Kalpasan ti pannanganta ditoy restaurant, sadino pay ngay ti papananta? Ipasiarka idiay balay. Yam-ammoka kadagiti dadakkelko. Ha? Talaga, honey? Wen, kasta ti kinapudnok kenka. Ti kayatko, maam-ammodakan ti pamiliak. Yam-ammoka pay kadagiti gagayyem ken katrabahoak. Oh, agyamanak. Talaga nga iparpariknam ti kinapudnom kaniak, honey. Ammom met no kasano ti kinapategmo iti biagko. Wen, ammok dayta. Isu nga agyamanak, honey. Nanang, kaduak ti nobiak, ni Jonalyn. Honey, ni nanangko. Naimbag nga orasyo, nanang. Ah, kasta met kenka, balasangko. Ala, sumrekkayo. Ala, agtugawka, balasangko. Ay na, saan la gayam nga iti ladawan a napintaska. Nakarkaro pay gayam iti personal. Ha? Agyamanak, nana. Kanayonnaka ngamin nga istoriaen ti anakko kadakami. Kanayonna nga ipakita ti ladawanmo kadakami. Ah, kasta kadi, nana? Wen. Sige, panawankayo biit. Ta innak ituloy ti agluto. Ta mangantayton inton madamdama. Pasensiaam ti balaymi, a, honey. Saankami ngamin a baknang. Ay na, saan a dayta ti napateg kaniak. Sika ketdi. Dika agbabain, ha? Ket sapay la koma ta ibilangmo metten kas pudno a dadakkelmo da nanang ken tatangko. Sika gayam ti kanayon nga istoriaen ti anakmi kadakami, balasangko. Imbag man ta nakapasiarka ditoy nanumo a lugarmi, balasangko. Pasensiam la toy balaymin, a. Awan problema iti dayta, tata. Lakay, umaykayo, ta nakalutoakon. Mangantayo. Nay, agay-ayaben ni Nanam a kandra. Intay manganen. Umayka, balasangko. Kua, sige laeng, tata. Madamdamaakton. Ania? Ay, umayka ketdin. Aggigiddantayon a mangan, balasangko. Maudiakton, tata. Uray umunakayon a mangan. Wenno saan, yalaannak laengen ti anakyo iti kanek ditoy papak. Ta nadagaang idiay uneg. Ay, sige ngarud. Sika ti makaammo, balasangko. Anakko, apay a kasdiay diay nobiam? Kasla nasingpet met. Ngem apay a kasla dina kayat ti makisango kadatayo a mangan? Nadagaang kano ngamin iti uneg, Tatang. Saan a rason dayta. Uray kasano ti kinapudot ti panawen, talaga nga adda respetona kadatayo. Makisango koma a. Ken apay a kasla mapilpilitan a makisarsarita kadakami, anakko? No saanmi a pagtagarian, saan metten nga agsasao. Kinataona siguro ti kasdiay, Nanang. Naulimek. Sabagay, adda met ketdi kakasta a tattao. Saan met ketdi nga agpapana ti ugali ti tao, a. Ay, anak. Ay, kitaem a. Dika agdardarasudos. Paliiwem a naimbag ti ugali ti nobiam. Saanko a padpadaksen ti nobiam. Ngem no siak a maysa, ammok ti agbasa iti tigtignay ti maysa a tao. Ay, uray siak, anakko. Agpadakami iti amam iti kapaliiwan. Isu nga agpaliiwka pay nga umuna, sakanto agdesision a mangasawa. Addaak manen, honey. Nasayaat ta immayka, honey. Adda ibagak kenka. Ania dayta? Sumrekka pay, a. Ania ti kunam nga ibagam? Pasensiakan, a, no siakon ti mangisingasing iti daytoy. Apay no agkasartan tapno yawidnakon? Kua, dita pay makapagkasar, a, ngamin awan pay urnongko. Adda pay ngamin baybayadak nga utangmi kadagiti dadakkelko. Di agdennata lattan. Yawidnakon idiay balayyo, ta pumanawakon ditoy boarding house-ko. Ha? Awan ngata ti maibaga dagiti dadakkelmo no agdennatan a dita pay nagkasar? Awan pakibianganda kaniak. Biagko daytoy. Ha? Ken maysa, saanda met a maammuan, ta adayo ti lugarmi ditoy. Maanusam ngarud ti agnaed idiay balaymi? Bassit laeng ti balaymi, ken saan a napintas. Saan a problema dayta, honey. Sige, yawidka idiay balaymi, honey. Nestor, anak, dikay pay met nagkasar ken ni Jonalyn. Ngem apay ngay nga agdennakayon? Sumarunonton a ti kasar, apaman a makaurnongak, nanang. Ket kayatna ngarud ti agnaed ditoy balay? Wen, nanang. Saan a bale, ta minalem met nga agawidak manipud trabahok. Ay, no mabalin, diak koma kayat nga agdennakayon, ta dikay pay nagkasar. Nasaysayaat met la koma no agkasarkayo pay nga umuna. Sakayonto agdenna. Pasensiakayon a, nanang, no diak mapatgan dayta a kiddawyo. Awan pay ngamin urnongko. Saan a bale, ta inton makaurnongak, agkasarkaminton. Ania't lutlutuenyo, nanang? Dinengdeng, balasangko. Nateng man, nakauma. Ha? Adda met prito a lames no kayatmo. Karne koma, a. Ay, pasensiakan, balasangko, ta awan karne a nagatangko. Sige ngarud, ta agrubbuatak. Nay, papanam ngay? Innak mangan idiay ili. Karne ti kayatko a sidaen. Saan a nateng kas kada lames. Makauma. Ha? Honey, pasensiaam la koman ti masida ditoy balay, wen? Ha? Apay, nagpulong ni nanangmo kenka? Ha? Diak la impagarup a pulongera gayam ti inam. Mama's boy ka gayam, ta patiem amin nga ipulong ti inam kenka. Pangngaasim ta dika agsao iti kasta. Diak kayat nga adda diyo pagkinnawatan kadagiti dadakkelko, honey. Siguro, no kasdiay a mapan idiay istor, is-istoriaennak ti inam, ania? Saan a kasta ni nanang. Ania a saan? Dimo isakit diay inam. Agparparikna kaniak. Itsistsismisnak. Ibagbagana siguro kadagiti tattao a sadutak a dayta la matmaturog ti ar-aramidek. Saan a pudno dayta. Nalaing ketdi a sumao ti inam. Ha? Ket dina met ngarud makita ti bagina. Saan nga agdigdigos a baket, nakaang-angdod. Ne, saan koma met a kasta ti panagsasaom iti inak, a? Ha? No kastaka met laeng, nasaysayaat la a pumanawakon. Mama's boy ka gayam. Ania ka kadi? Saan kadi a kasta? Ay-ayatenka. Dinak koma panawan. Basta agawidak idiay lugarmi. Sumurotak ngarud. Makaammoka. Sumurotka no kayatmo. Basta pumanawakon ditoy balayyo. Panagkunak, nasaysayaat no saankayo pay nga agkasar iti nobiam, anakko. Sinaam sa laengen. Saan, nanang. Ay-ayatek ti nobiak. Nga uray bastosennakamin a dadakkelmo. Agbaliwto siguro ni Jonalyn. Ay, diak la ammon. Agasem dayta. No dina magustuan ti sidaen, agdabogdabog. Ket saan la ngaruden nga agtrabtrabaho ditoy balay. Ultimo a ginnaw, Dina pay maaramid. Pasensiakayo, Nanang. Ay, diak ammo ti sawek. No nakasarsarakam iti daydiay a babai, a. Nagalas met gayam ti ugalina. Sige ta agrubbuatkami, Nanang. Ay, talaga kadi a sumurotka idiay lugarda? Wen, Nanang. Tapno maam-ammok met dagiti dadakkelna. Agsublikami kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Sabali man a lalaki ti insangpetmon, sika, Jonalyn. Ay na, agsaokayo manen a kunak, kasangsangpet ti tao. Kasta ti ibagbagayo. Ala, sumrekka, Nani. Naimbag nga orasyo, Nana. Agmanoak. Ala, ala, sumrekkayon. Ta nay, diak pay nadigos dagiti annakmo. Ala, ala, mabiit laeng ta digosek ida, ta nay, agatling-etda. Asikasuem pay laeng ti sangailin ta bisiak. Jonalyn, adda annakmo? Wen, tallo dagiti annakko, ngem iresponsable ti amada. Nabayagen a pimmanaw, ta adda sabali a pamiliana. Ania? Apay, naupaykan kaniak gapu iti naammoam? Kua, masdaawak la ngamin, ta apay a dimo ibagbaga kaniak ti maipapan iti dayta? Ti kaaddat annakmo? Ket, naupaykan kaniak? Awanen ti panagayatmo kaniak? Inayatka iti napudno, Jonalyn. Uray ania pay ti naglablabasam, ken uray nagilimedka kaniak, ay-ayatenka latta. Awan ti nagbaliw. Nasayaat met no kasta. Kasta, a. Ilabannak. Kasta ti kayatko iti maysa a lalaki. Ayatenna ti partnerna nga uray ania ti kinataona. Pasensiakan iti diarko itay, barok, a. Ngem masuronak ngamin iti anakko, ta baybay-annan dagiti annakna. Ken pasensiakan, ta ti ammok, barumbadoka a kas kadagiti lallaki nga insangsangpetna ditoy balay. Ti ammok a ket pagay-ayamam laeng ti anakko. Inayatko iti husto ti anakyo, Nana. Ay, ket pagyamanak a barok no adda mangserioso kenkuana. Bareng agtalnan. Anusam ti ugali ti anakko, a, barok. Adda sadsadutna ken suplada no dadduma. Maawatak, Nanang. Inayatko amin nga ugali ti anakyo. Nasayaat man wenno saan. Hello, Nanang. Nestor, anakko, kaano nga agawidkayo? Masakit metten ni tatangyo. Ania? Ay, agawidka koma, ta inta ipa-check up. Nagngato ngamin ti gurigorna. Sige ngarud, Nanang. Ta agawidkami ita met laeng. Agawidta idiay lugarmi, Jonalyn. No kayatmo, ikuyogtan dagiti annakmo. Awan ti agawid. Ania? Ngem kasanon ti trabaho? Ken immawag ni Nanang, ta masakit kano ni Tatang. Sumapulkan iti pagtrabahoam ditoy lugarmi. Basta dikan pumanaw ditoy. Ania? Sayang ti trabahok idiay lugarmi. Apay, kailiwmo diay lawat nga inam? Ala, agawidka ngaruden. Takderam ti kinamamasbuymo. Ania ka kadi? Agawidkan no agawidka. Ha? Sinaanka metten no ipilitmo ti kayatmo. Ania? Ammom no kasano ti panagayatko kenka. Ngem no dayta ti agbalin a lapped tapno diak makita dagiti dadakkelko, ladingitek. Ngem nasaysayaat la nga isakripisiokon ti panagayatko kenka. Oh, makitam? Di rimmuar ti kinapudno a saannak nga ay-ayaten? Ulitek, ammom no kasano ti panagayatko kenka. Ta saan la a sika ti inayatko. Uray dagiti annakmo. Ngem diak met kayat a maiyadayo dagiti dadakkelko kaniak. Isu a ladingitek. Nasakit man. Ngem pilitek nga aklonen ti amin. Ay-ayatenka. Ngem dinak ay-ayaten. Ngamin, dinak maawatan. Ania? Sinayangmo diay nobiom, anakko. Manmano ti kas kenkuana. Nakasingsingpet a barok. Pagan-ano koma ti mamasboy ngay? Immawag la diay inana. Nataranta metten a nagawid. Ha? Pagan-ano koma ti kas kenkuana? Dikan makasapul iti kas kenkuana kasingpet, anakko. Dikay kadi madanagan ta makasapulakto iti agbalin nga ama dagiti annakko. Ket baybay-anyo, Tatay Baknang ti piliek tapno adda mangsuporta kadagiti appokoyo. Ay na, anakko, pakaragsakanmi ken ni tatangmo ti panangisinamon iti daydiay a babai. Agasem dayta. Inlimedna pay gayam ti kaaddat annakna. Saan a problema ti kaaddat annakna, nanang. Ta maawatko dagiti annakna. Ngem ti diak maawat, ket ti panagsasaona iti madi kontra kadakayo. Dikay kabaelan nga isukat ken ni tatang iti uray asino, nanang. Anakko. Ipatpategkayo a dadakkelko. Isu a dakayo ti piliek. Ay, agyamanak, anakko. Ay, nakasingsingpetka nga anak. Husto laeng ti pangngeddengmo. Ay, managimbubukod diay nagbalin a nobiam. Ngamin, ti la bagbagina ti pampanunotenna. Ta ti agayan-ayat, give and take dayta. Aginnawatda, agtinnulong, ken agsinnuportada iti amin a planoda. Ngem, ay, sabali ti prinsipio diay ex mo. Nasingpetka, anakko. Isu a saan a maibagay kenka daydiay a babai. Marmargaay gayam toy balayyo, sweetheart. Wen ngarud, sweetheart. Awan met ngamin pagpatarimaanmi. Awan kuartami. Dika agdanag. Ta agnaedkanton iti napintas a balayko iti kabiitan a panawen. Ha? Ikasarnakon? Wen a! Isu a ayawidka idiay balayko. Ngem, sika la ti umay idiay, ha? Ibatim dagiti annakmo ditoy balayyo. Auntie, kumusta gayam ni Insan Jonalyn? Saan sa metten a nagaw-awid ditoy balayyo manipud nakiasawa? Ay, wen ngarud, di met makalagipen nga agawid. Apay, dina ngata kailiw dagiti annakna? Ay, diak ammo a. Awan met ngamin pangkontakko kenkuana, ta awan cellphone-ko. Awan pay maigatangen iti kasapulan dagiti annakna. Ay na, kaasikayo met, Auntie. Ken dagiti appokoyo. Oh, adtoy, Auntie. Alaenyo daytoy ta igatangyo iti kasapulan dagiti appokoyo. Ay na, agyamanak, kaanakan. Idawdawatko a sapay koma ta makalagipto met laeng ti anakko, ket umayna sarungkaran dagiti annakna. Nanang. Agyamanak ta nagawidka, Jonalyn. Ngem apay a kasta ti rupam? Nagadu ti kammuolmo. Ken nagkuttongka unayen. Ala, ala, sumrekka, anakko. Kinabilnak manen ti asawak, Nanang. Ania? Kanayonnak a kabilen ti asawak. Ken tinagabonak iti husto idiay balayna. Sadista daydiay a tao, Nanang. Ania? Agbabawiak a nakiasawa kenkuana, Nanang. Diakon kayat ti agsubli idiay. Sinaakon daydiay a lalaki. Hello, Nestor. Kumustakan? Kastoy, nasayaat met. Madama ti sagana ditoy balay para inton bigat. Sika ngay, kumustaka metten? Nakalagipka man nga immawag? Kumusta? Kastoy. Apay, ania ti okasion dita balayyo, Nestor? Agkasarakon, Jonalyn. Maawiskayo, a. Umaykayo iti asawam. Ha? No kasta, mangasawakan? Wen, Jonalyn. Ay, kua, lobat gayamen. Ag-charge-ak biit. Sige, Nestor. Bye. Mangasawa gayamen. Ay na, maragsakankami iti amam para kenka, anakko. Kamaudiananna, Nakasarakka met laengen iti babai a talaga a para kenka. Ket nakasingsingpet pay. Maibagay la unay kenka, anakko. Agyamanak, Nanang. Ti ammok ngarud ket diakon agayat pay. Ngem kellaat met a dimteng ti nobiak iti biagko. Ket ita, ikasarkon ti agbalin a manugangyo, Nanang. Agabrodka kunam, anakko. Wen, Nanang, ket kas iti sigud, dakayo pay la ti pangitalkak kadagiti annakko. Ala, ikararagta a saanak nga agsaksakit tapno maasikasok pay dagiti annakmo. Agyamanak unay iti kinasingpetyo nga ina, Nanang. Pakawanendak koma no nagbalinak a sukir kadakayo. Ikarik nga aramidek ti amin a kabaelak tapno masulnitak ti adu a nagkurangak kadakayo. Tulongankayto, Nanang. Ala, dinakon panunoten, anakko. Dagiti ketdi annakmo ti panunotem. Agsingsingpetka iti yadayo para kadagiti annakmo. Wen, Nanang. Ket agyamanak unay iti Dios, ta inikkannak pay iti gundawayko nga agbalbaliw. Biag ti tao. Mama, isu ni Janet, nobiak. Janet, isu ni Mama. Agmanoak, Nana. Ania trabaho toy nobiam, Arnel? Sales lady idiay mall, Mama. Ania? Oh, nasakit ti ulok. Kayatkon ti maturog. Arnel, dinak sa kayat ti inam. Pasensiaam la koma ni Mama, Janet. Kasdiay a talaga ti ugalina. Prangka nga agsasao. Ngem madlaw a dinak kayat, Arnel. Ala, dimon ikaskaso ni Mama. Kasdiayna laeng iti damo. Ngem inton agbaybayag, mayatton. Mama, itay pay la a dikay matagtagaria. Dikay pay nakisango kadakami iti nobiak a nangan. Ay, napukaw ti ganasko. Adda kadi problema, Mama? Adda. Dakkel ti problema kenka. Ha? Professional ka. Ngem apay a sales lady ti nakirelasionam? Ay-ayatek ni Janet, Mama. Diak kayat daydiay a babai a para kenka. Sinaam daydiay a babai. Ta ipadam a professional ti pakirelasionam. Mama, ket ladingitek no dikay mapatgan iti kayatyo a mapasamak. Ania? Tatang, ikasarnak kano ni Arnel. Kasano a makikasarka ngay? Ket no kunam met nga istrikto diay inana. Dinaka kayat a para iti anakna, ta professional ti kayatna nga asawaen ti anakna. Apay, isu ket ti masuroten, Tatang? Ha? Saan met nga isu ti mangasawa? Diay anakna met. Anakko. Tangsit met daydi a baket. Kunam met lan asino a kabaknangan ken kapintasan no agsasao. Ha? Makapasuron? Anakko, saan koma a kasta ti panagsasao. Madi ti agtangtangsit. Uray kasdiay ti ugali ti agbalin a katugangam. Pakitaam latta koma iti nasayaat, anakko. Ha? No natangsit ti tao kaniak, nakarkaro pay a natangsitak. Ngem no nasingpet, ay ket nasingpetak met a, Tatang. Ay, naanakko aya. Awan kastay napakumbaba. Basta dimo koma tutupan ti ina ni Arnel, anakko. Respetuem koma latta. Ha? Depende iti situasion dayta, Tatang. Mama, dumanontayo koman, ta kayatkon nga ikallaysa ni Janet. No kasta, talaga nga ipapilitmo ti kayatmo. Dinak dengdenggenen nga inam, anakko. Mama, ay-ayatek ni Janet. Ken maysa, nasingpet. Saanmo la maam-ammo ti ugali ti maysa a tao no nagkabbalaykayun. Ha? Ay, nagsayang laeng, anakko. Professionalka, ngem saan a professional ti asawaem. Ania laengen ti sawen dagiti kakabagiantayo, dagiti gagayyem ken makaam-ammo kenka? Basta, kayatkon nga ikallaysa ni Janet, Mama. Please, dumanontayo koman. Ay, diak ammo. Ngem sabali ti riknak iti daydiay a Janet. Kasla diak mayasideg ti riknak kenkuana. Mama. Pasensiakan iti kastoy a panagsasao. Ngem kasla adda tangtangsit diay nobiam. Nagbiddutkayo iti atap, Mama. Nasingpet ni Janet. Patiek nga awan ti pagbabawiak no isu ti makagasatko. Ay, ala, ta ngay pursigidoka a mangikasar kenkuana. Sige, makaammoka ngarud. Diak koma kayat a para kenka. Ngem awan ti maaramidak no talaga nga isu ti ay-ayatem, anakko. Adda ni Arnel ken ti inana, anakko. Inka agmano iti inana, a. Kasangsangpetda. Pagan-anom ti mapan agmano-mano dita no suapangto met laeng? Anakko, saan koma met a kasta ti ibagbagam a. Madi ti kasta. Ina ti nobiom daydiay. Isu a respetuem koma met. Ket isu, adda ngarud respetona kaniak a manugangna. Alaman, dinakto pay kayat a para iti anakna. Ha? Saan di saan. Ala ketdin. Inka sabten ti agbalin a katugangam. Ha! Mandiak! Diak kayat ti mabaenan. Urayek nga isu ti umuna nga umasideg kaniak. Janet, honey, adda kano ibaga ni Mama kadata? Ha? Ania dayta? Ita ta nalpaskayon a nagkallaysa. Damagek man kenka, Janet. Kayatmo kadi nga ituloy ti panagadalmo? Di met kunam a nagpatinggaka laeng iti first year college. Wen, Mama. Kayatmo ti agadal manen? Awan kuartak a pagadalko, Mama. Siak ti aggastos para iti panagadalmo. Ti sueldo ti anakko, isu ti gastosenyo nga agasawa. Ket ti met gastosem nga agadal, siak ti makaammo iti dayta. Ha? Kayatmo ti agiskuela manen, honey? Wen, a. No kasta ti kayatyo, Mama. Ngem desididoka. Kayatko tay sigurado. Amangan no wen kunkunam, ngem agsardengkanto la gayam. Sayang laeng ti gastos. Wen, Mama. Interesadoak. Okay ngarud. Maymayat met laeng no makaadalka, Janet. Sige, ta ag-enrollkanto ngaruden. Ay, pasensiakayon iti panagsasaok no dadduma. Agluna, diak idi kanunongan ti relasionyo. Ngem ita, aklonekon, ta di, nalpasen ti kallaysayo. Adda ditan. Isu a pasensiakay la koman no adda naipakpakitak a madi kenka iti kallabas, Janet. Wen, Mama. Awanen daydiay. Ayos lang. Agyamanak. Ala, Arnel, kuyogemton ni Janet a mapan ag-enroll, anakko. Wen, Mama. Kumusta ti panagadalmo, Janet? Nasayaat met, Mama. Manamnamak met la kadi ti panaggraduarmo inton umay a tawen, Janet? Wen, Mama. Dikay madanagan. Makagraduarak. Nasayaat ngarud. Ken wen gayam, liklikam man ti agpuyat tapno makatulongka met iti trabaho ditoy balay, balasangko. Ha? Agpuypuyatka met ngamin nga agselselpon, balasangko. Sainton mapuyatanka, nagladawka nga agriing. Pasaray ni Arnel pay ti aglablaban. Dika met aglaban, balasangko. Ket ammom met nga adda trabaho diay anakko. Ket suroem ti agdalus iti uneg ti balay. Diak kayat ti nawara a kabbalay. Dimo koma tagidaksen dagiti ibagbaga, ta pammagbaga laeng daytoy. Ta kaslanakka metten, ta asawanaka ket ngarud ti anakko, Janet. Isu a pangngaasim ta dika koma masaksakitan. Adda kadin urnongmo, Arnel? Adda met, honey. Apay kadi? Mabalin sa metten a mangipatakderta iti uray bassit la a balayta. Ania? Nagdakkel toy balay ni Mama a pagnanaedanta. Kayatkon ti lumasin. Mabainak a makikabkabbalay iti inam. Ha? Masiputan amin a garaw ditoy balayyo. Diak kayat ti kasta. Isu a lumasintan. Agipatakderkan iti balayta. Uray bassit laeng. Kasano ngay ni Mama? Awan kaduanan a ditoy balay. Problemanan dayta. Dimon problemaen, Arnel. Basta kayatkon ti lumasin. Period. Apay pay la a lumasinkayo ket awan met kaduak ditoy balay? Nasaysayaat met laeng no lumasinkami, Mama. Tapno ammomi dagiti awan ken adda kadakami. Ngem, iho. Please, Mama. Palubosandakami koman. Saan a bale, ta umdas met siguron ti urnongko para iti patakderko a balaymi. Uray bassit a balay, basta adda pagyananmi, Mama. Ania? Happy graduation, Janet, honey. Agyamanak, honey. Kablaawandaka, Janet, iha. Agyamanak, Mama. Abalayan, agyamankami kenka gapu iti panagtulongmo iti anakko tapno makalpas iti panagadalna. Awan aniamanna, abalayan. Sayang met ngamin ti narugian ni Janet a kurso. Ket ita, nakagraduaren ti anakmo. Wen ngarud, nagbiit a naglabas ti aldaw. Saan a napupuotan ti aldaw. Nakalpas ti anakko iti panagadalna. Ay, ket nay, ulitek, abalayan, agyamanak manen kenka. Awan aniamanna, abalayan. Mami, mapantayo kano dita balay da Lola, ta di tatayo kano nga ag-dinner. Nagluto iti fried chicken. Dika mapmapan, Lara. Ha? Apay manen ngay, Mami? Nagimas ti sida ni Lola. No fried chicken laeng ti kayatmo, aglutoak para kenka. Nalaka a lutuen dayta. Idiay koma ayan ni Lola ti panganantayo, a? Saanen, ta masadutak a mapan idiay. Asideg laeng met ti balayna ditoy. Dita laeng bangir, o. Saan ngaruden. Saan koma a natangken ti ulom, sika, Lara. Dinak pagpungtotan. Apay ngay a dikay immay idi rabii, Lara, apo? Saannakami met a palubosan ni Mami, Lola. Ania? Ibagbagana a nauyongka kano, ket saan met. Apo. Kuna pay ni Mami, diak kano makipangpangan ditoy balayyo. Ket ammona kadi ti umaymo ditoy ita? Saan, Lola. Naglibasak. Ania? Apay ngay, nagpakadaka koma, a? No agpakadaak, ungtannak met. Ha? Kasta kadi, apo? Wen, Lola. Ket adu pay a dagiti bad nga ibagbagana kaniak maipapan kenka, Lola. Apay aya a paritam ti anakta a mapan dita balay ni Mama, honey? Kayatna ngarud met a makabanding ni Lolana. Kalpasan ti amin nga inar-aramidna iti kallabas, ayab-ayabannatayo dita balayna? Ha? Ania nga inar-aramidna? Dika man met agindidi, Arnel. Kanayonna nga ibaga idi a dinak kayat a para kenka. No labsen ti agsarita, kurangna la a bugennak a kasla manok iti pamay-anna. Janet, nabayagen dayta a pasamak. Mangabaruanentayo koman. Ken maysa, inawatnaka metten ni Mama kas manugangna. Simmingpet metten kenka. Ket kapilitan a sumingpet a, ta addan apokona kadata. Ken nakapsuten, isu a kundi singpeten. Dimo koma met pagsawan iti kasta ti inak, Janet. Inak latta met daydiay. Isu a masakitanak met. Apay, asino ti napatpateg kenka? Dakami iti anakmo wenno diay suapang nga inam? Janet, nagbalbaliwen ni Mama kunak met. Isu a lipatem koman ti napalabas, ta napalabasen daydiay. Ket agpayso met amin nga imbagak iti asawak, Tatang. Suapang met a talaga daydiay a katugangak. Nagbalbaliw metten, anakko. Ay na, kapilitan nga agbalbaliw a, ta addan apokona. Ngem diak ammo a, no pudno a nagbalbaliwen, amangan no agindidi laeng. Ay na, nagbalbaliw ngaruden. Ha? Di adalakon, Tatang. Isu a dinak basta maungtan daydiay a katugangak. Ha? Labanak a. Nalalaingak met la ngem isu. Ay, sus! Saan a nasayaat ti kasta nga ibagbagam, anakko. Uray ania pay ti impakpakita ti katugangam kenka iti kallabes, dimo gurguraen. Dika agimula iti sakit ti nakem, ta saan a nasayaat ti kasta. Ta no saan a gapu ken ni abalayan, saanka a nakalpas iti panagadalmo, anakko. Awan koma ti napintas a trabahom ita. Ha? Mano met la daydiay a naitulongna kaniak ngay? Nagbassit a banag, Tatang. Uy, Janet, my friend. Kitaem daytoy, oh. Ha? Ala, dayta kanginnina a cellphone dayta, ah. Wen, friend. Apay, dika umapal kaniak? Ay, umapalak a, Rosalyn, my friend. Ta ni, agsusukat dagiti cellphone mo. Ket pasig a nakangingina. Ken uray diay luganmo, kabarbaro manen. Ay na, no kunakto met ngamin kenka a sumalika metten iti simmaliak nga investment company. Ay na, nagadukamin a bimmaknang idiay. Kasla mabutengak met ngamin, friend. Awan ti rumbeng a pagbutngam. Gayyemko diay akinkukua iti daydiay. Close friend ko. Rosalyn. Ay na, uray agbakbaketka ditoy opisina nga agtrabtrabaho, dikanto bumaknang a kastoy. Ta mano met lat sueldotayo ditoy ngay. Kinapudnona, ag-resign-akon iti mabiit. Ania? Wen, ket no kayatmo, sumurotka metten kaniak. Ta sika ti maysa nga agbalin nga staff ti gayyemko. Irekomendaka. Ha? Mano ngay ti sueldok idiay no bilang laeng? Ay sus! Agtriple ti sueldom ditoy a, Janet. Ania? Wen, isu nga agpanunotkan. Ta amangan no makaalan iti sabali ti gayyemko. Ay, sige, ta pagsaritaanmi pay nga umuna iti asawak daytoy. Apay, open-minded aya ti asawam iti kakastoy a banag? Kua, saan unay, friend. Ay na, no siak ti sika, saanen. Dimon yuman kenkuana dayta. Ta amangan no lapdannaka laeng. Ay, wen ania. Sige, maammuamto ti desisionko inton bigat, Rosalyn. Husto ni Rosalyn a katrabahoak. Kaanonto pay a bumaknangak no diak pumanaw iti trabahomi? Saannak met siguro a lokoen, ta katrabahoak met. Ken gayyemna ti akinkukua iti daydiay a kompania. Ne, Janet, umayka giddan a. Rabiin. Ania't pampanunotem aya? Nakatugawka met lattan ditoy kama. Arnel, kayatko koma ti agnegosio tapno adda pangalaanta iti extra income ta. Ha? Ania a negosio? Adda ilaklako ti gayyemko a nalawa a piggery idiay probinsia. Gatangenta koma, ta uray manangdanta iti mangasikaso kadagiti mataraken a baboy. Napintas dayta a napanunotmo, a. Wen, tapno adda pangalaanta iti extra income ta. Ngem ti parikut, amangan no kurang ti urnongko. Bumulodta pay la ken ni Mama, a. Ay, wen ania? Sige, bay-am, ta kasaritakto ni Mama. O ania, naragsakka kadi, Janet? Umuna a payout mo ita. Ala, agpayso gayam a talaga. Saan gayam nga scam daytoy. Saan met a talaga. Ket ania ngay, agpa-outing-kan a, ta naalamon ti umuna a payout mo. Dakkel ti payout mo, a, ta dakkel ti in-invest mo a kuarta. Kuartami a tallo kada katugangak daytoy. Urnongmi ken ni lakayko, ken urnong ni Mama. Dida ammo a ditoy ti nangipanak iti kuarta. Ala, saan a bale. Ta safe ti kuartatayo ditoy. Sige ngarud, rummuartayo. Ag-outing-tayo, friend. Siak ti sagut. Agsasaruno metten ti outing ti asawa, Marnel. Kanayon ti post-na iti social media. Wen, Mama. Baybay-ak lattan, a, tapno ma-relax met. Ket kumusta met ti trabahona? Okay latta met, Mama. Ket ti ibagbagana a gatangenyo a piggery, kumustan? Nagatangyon? Saan pay, Mama. Kanayon kano ngamin ti biahe diay a kinkukua. Isu a saanda nga agtumpong iti oras iti asawa. Ania? Ket diay kuarta ngay? Imbangko kano pay la ni Janet, Mama. Apay nga agkakaribuso dagiti tattao ditoy ruar ti opisina? Diak makontak ti gayyemko, Janet. Mano aldawen a saan a nanglukat ti opisina. Wen ngarud, napanan ti best friend mo? Diak ammo. Adda mangibagbaga a nag-abroad kanon. Ania? Saanen a manglukat? Kasanon ti kuartatayo? Diak ngarud ammo, Janet. Kontakem a ti gayyemmo, Janet. Dakkel a gatad ti kuartak ditoy a kompania. Ket uray siak met a. Sika laeng aya. Dakdakkel ti kuartak ditoy ngem sika. Kasanon ti kuarta? Basolmo daytoy no saan a maisubli ti kuartak, Rosalyn. Agtalnaka man met, Janet. Apay nga siak ti pabasolem? Ket saan met a siak ti manager ditoy? Wen a, ngem sika ti nangawis kaniak nga ag-invest iti dakkel a kuarta. Wen, ngem saanka a pinuersa. Isu a dika agpabasol. Ta agpadata la a biktima, Janet. Kayatmo a sawen, inulbodannakami ken ni Mama, Janet? Sorry, Arnel. Saan a sinsinan a kuarta daydiay. Dakkel a gatad ti innalam a kuarta. Pakawanennak koma, Arnel. Oh, kasano pay ngarud itan? Awanen a ti kuartatayo, pati ti kuarta ni Mama. Diak ninamnama a kastoy ti mapasamak, Arnel. Isu a pakawanennak koma. Awan latta, Arnel. Mama, diak naawat iti trabaho. Mas priority dagiti ub-ubing ngem siak nga aplikante. Ay, ket dimo piliten a ti ag-apply iti trabaho. Talaga nga awanen ti mangawat kenka. Agtagibalayka laengen, ta siak lattan ti agtrabaho. Mababainakon kadakayo ken ni Mama. Adu ti utangko kadakayo ken ni Mama. Pakawanendak koma. Nangruna kenka, Mama. Sorry gapu iti panangtangtangsitko kenka iti kallabas. Ay, agyamanak, ta naurayko met laengen ti panagpakumbabam, Janet. Kinapudnona, dayta ti tartarigagayak kenka. Ta manipud nakaadalka, simmabalin ti ugalim, ngimmaton ti purruam. Ta ultimo anakmo, ipaidammon kaniak. Pakawanendak koma, Mama. Aklonek dagita a biddutko. Sorry a talaga. Ala, mapakawanka, Janet. Ket sapay koma ta dimon uliten ti inaramidmo. Ania ngay ngarud? Agsublika manen nga agtagibalay. Ta kunam met a marigatankan a makastrek iti trabaho. Ket pasensiaka met no pinakitaanka iti saan a nasayaat iti damo. Ngem idi laeng daydiay, ta nagbabawiak met dagiti babaen iti panangbatalko kenka. Isuna laeng ta sinayangmo dagita nga oportunidad a dimteng kenka, Janet.